Good morning, dear brothers and sisters. Please rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another, then being at peace with you in each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints
Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi at samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangaipodigdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Da kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Da imi nasabotan asin nautob sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ikaw mamomoto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga paglugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tabo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa iyong mga minasunod. Thanksgiving offered by Francis and Jolo. Thanksgiving offered by Joey and Arby. Special intention for safe and successful training offered by Kathleen Claire Pante. For safe and successful training offered by Laika Servito. For safe travel offered by Francis and Jolo. Special intention offered by an anonymous. Special intention offered by Joey and Arby. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Francis and Jolo. Para sa kalag ni Rosalina and Dioncio, offered by Noni Nacion and family. Banawaan ng Diyos, matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Magpasalamat, pagsamba sin mag-umaw sa Diyos.
Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Enot aldaw na Webes, kaya kita nagkakatiripon sa pagtaong onras sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Magdulo kita sa iyang tabang, intersesyon asin pamibi para sa tuya pong mga pangangaipo. Siringman, sa aldaw na ini, Agosto 15, ipinagsaselebrar po niya to ang solemnidad kan pagsakatan sa langit ki Santa Maria Virgen. Kang November 1, 1950, si Pope Pius XII pinag-define as in deklara ining dogmang ini manunungod kan asunsyon o pagsakat sa langit, pagsakatan sa langit sa satuyang mahal na ina sa iyang encyclical na Munificentissimus Deus na si Maria was taken body and soul into heaven. Nag-iimbita rin sa to na sa tahaw kan mga kadipisilan sa kinaban, padagos niya tong mauton ang kabanalan sa satuyang buhay. Siringman, padagos niya tong mauton ang langit bilang satuyang final na destino sa satuyang buhay. Tanganing kunghain ang satuyang mahal na ina, duman man po kita makaabot. Mga tugang tanganing kita gabos na uyadigdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon asin pagsulsulan ang sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Sarabay kitang mag-umaw sa Diyos, sarabay kitang magsabi kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan. Sa mga tawong marahay ang buot, inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kandakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Heso Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ang samong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kahiraki kami, ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalangkaw Heso Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa kodpaman, na nagsakat kay Virgen Maria Immaculada, anina kan sa imong aki, hawak,
asin kalag sa langit noon na kamurabayan, warasan namimibi kami, na kaming danay na nagmamawot kan mga langit noon na bagay, magkanigong makisumaro kainiman sa nang kamurabayan. Uli kay Yesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade kasaro ng Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon yato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Nabuksan ang santuaryo ng Diyos sa langit, asin nahiling ang kabanintipan sa santuaryo. Sarong dakulang tanda, nagpahiling sa langit. Sarong babae na ang gubing aldaw, ang bulan nasa irarom kan sa iyang mga bitis, asin korona nin kagduwang bituon sa iyang payo. Siya bados asin nagkukurahaw sa kulog nin pangaki. Saro pang tanda nagpahiling sa langit, sarong dragon na dakula, asin mapula. May 7 payo asin 10 sungay, asin 7 korona sa iyang payo. Ginuyod kan sa iyang ikog an 3 kabtang kan mga bituon sa langit, asin ihinulog sa daga. Ang dragon nagtunong sa atubang kan babae na madali nang mag-aki. Tanganing halunon an aki, tolos pakalawas sa tulak nin sa iyang ina. Lalaki an aki kan babae, siya an maghahade sa gabos na banwaan asin batbat an sa iyang setro, asin an aki dinara sa Diyos, asin sa iyang trono. Mantang an babae duminulag sa lantad, duman igwasyanin erokan na inandam ni Diyos. Dangan nadawag ko ang sarong tingog na nagkukurahaw halik sa langit. Ngunyan nag-abot na ang kaligtasan, ang kapangyarihan, asin ang kahadean nin sa tuyang Diyos, asin ang kapangyarihan nin sa iyang Kristo. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An reyna duminulok sa imong too, nasasamnohan nin bulawan sa Ofir. Ang reyna duminulok sa imong too, nasasamnuhanin bulawan sa Ofir. Ang mga aking daraga kanhade, nadaralaw sa imo. Tuminindog ang reyna sa imong too, nasasamnuhanin bulawan sa Ofir. Ang reyna duminulok sa imong too, nasasamnuhanin bulawan sa Ofir. Paghimati aking daraga, hilnga, ikiling mo an sa imong talinga, lingawi an sa imong banwaan asin harong nin sa imong ama. Taminaawot kan hade an sa imong kagayonan, sambahon, kuyugon mo siya, tasyaan sa imong kagurangnan. Ang reyna duminulok sa imong too, nasasamnuhanin bulawan sa Ofir. Dadarahon sinda na maugma asin magayagaya, pasiring sa harong kanhade ninda. Ang reyna duminulok sa imong too, nasasamnuhanin bulawan sa Ofir. An ikaduwang pagbasa. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad, sa katunayan, si Kristo na buhay liwat sa mga gadan. Enot na ibinunga kan mga nagkaturog, huli sa sarong tawo, duminatong ang kagadanan. Huli man sa sarong tawo, duminatong ang pagkabuhay liwat sa mga gadan. Kiadan ang gabos na tawo na gadan. Siring man ki Kristo ang gabos na buhay liwat. Alagad labang saro sa sadiring orden. Si Kristo bilang enot na bunga, dangan ang mga kahadean sa iyang itao na sa Diyos Ama. Pakatapos na madaog niya ang gabos na prinsipado, dominasyon asin potestad. Si Jesus dapat na maghade sagud na ang gabos niyang makaiwal, ibugtak sa iraron kan sa iyang mga bitis. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan barahin na bareta na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis ni nagkapirang aldaw, si Maria naghidali pabulod sa sarong banwa sa Judea. Naglaog sa harong ni Zacarias asin nagtaong galang ki Isabel. Pakadangog ni Isabel kan taong galang ni Maria, anaaki sa iyang tulak naglukso. Napano kan Espiritu Santo, si Isabel nagsabi sa makusog na tingog, paladan ka sa mga babae gabos, asin man paladan ang bunga kan sa imong tulak. Si Isay ako, na pagsungkoon kan ina nin sakong kagurangnan, pakadangog ko kan sa imong taong galang, anaki sa sakuyang tulak naglukso sa kaugmahan. Paladan ka, tanagtubod ka, hulitan mauutob ang sinabi sa imo nin kagurangnan. Dangan si Maria nagsabi, ang sakong kalag naguumaw sa kagurangnan, ang sakong puso naguugma sa Dios na sakong paratubos. Huli ta hiniling niya ang kapakumbabaan nin sa iyang uripon. Kaya magpuon ngunyan, ipagbabantog akong paladan, kan gabos na kapag-arakian. An makakamhan, guminibos ako nin dakulang mga bagay, banal an sa iyang ngaran. Ipinahiling an kusog kan sa iyang kamot, linaglag an mga mukna sa puso nin mga mapaabaw-abaw. Pinababa sa indang natutukawan ang mga mapangyari, asin initaas ang mga mapakumbaba. Pinano nin kayamanan ang mga nagugutom, asin ang mga mayaman isinubol sa kadaihan. Inampon si Israel na sa iyang uripon, narumduman ang sa iyang pagkamahirakon, siring sa itinaram niya sa satong mga magurang, ki Abraham, asin sa iyang mga makuapo, sa panahon na daing kasagkoran. Nagtulong bulan si Maria duman, asin pakatapos, nagpuli sa iyang harong. Mga tugang an marhay na bareta nin satong kagurangnan. Sa imo, Kristo. Totoong gayo mga tugang na dakulang bagay ang dapat na ikaugma niya to. Asin igwa kita nin dakula man na rason sa pag-umaw sa mahal na Diyos kunya na aldaw na ini. Araw kay po kay Santa Maria, sa iyang pag-awit kang Magnificat, sa iyang panupanong puso, yung kaugmahan asin pag-umaw sa Diyos, siya nag-awit. Nag-uumaw sa mahal na Diyos. Tadarakulang bagay ang ginibon ni mahal na Diyos sa iyang buhay. Ngunyan pong aldaw mga tugang, sinisilibran niya to ang solemnidad kan pagsakatan kay Maria sa langit, sa kamurawayan ng langit, ang pigaapod niya tong the Assumption of the Blessed Virgin Mary into heaven. Dahil po mga tugang solemnidad ini, hinahagad sa tuya na kita magsirimba. Natapo, taini po, saro sa mga divinely revealed truths kan sa tong pagtubod, na dapat niya tong tubudan, dapat niya tong rumdumon bilang mga Katoliko. Sa mga pagbasa po na nadawag niya ito ngunyan, itinutukdo kita kaini mga pagbasa, lalong-lalo na pong enot na pagbasa, asin ang salmo niya ito ngunyan, itinutukdo kita kay Santa Maria sa bilang Reyna ng Langit. Ang ebanghelyo po niya ito ngunyan, manungod po sa pagbisita ni Santa Maria sa iyang pinsan na si Isabel. Pakatapos po ini kang pamareta kang anghel kay Santa Maria. Asin pinapasabot po digdi sa tuya na si Maria sarong paladan na babae. Sa iyang pagiging siya po sarong espesyal,
sa Dios. Ta dahil siya nagtubod and submitted herself sa plano ni Dios. Aram ta po mga tugang na si Santa Maria, iyo ang ina ni Jesucristo ang sa tong kagurangnan. Kaya inaapod siyang ina ni Dios. She was chosen among women by God to be the mother of His only begotten Son. As in, to be the mother of God, kaipuhan na dai siya nindikta ning kasalan, original man or personal. Meaning, she must be immaculately conceived in the womb of her mother. Kaya, ang anghel na si Gabriel, ang sa iyang greeting baga kay Santa Maria, during the Annunciation, Tara Maria, Hail Mary, full of grace. Pano ka ning grasya. Siring man, tadahil ta sa pribilehiyo mga tugang, asin grasya bilang ina ni sa tong kagurangnan, kang siya natapos ang sayang buhay digdi sa kinaban, she was assumed body and soul into heaven. Ang assumption po ni Maria sa langit, asin ang sa iyang pagiging imakulada, pagiging malinig, nakapatugmad po ini sa iyang pagiging ina nin sa tong paratubos, sa iyang pakikisumaro sa plano nin kaligtasan. Iyo po ini mga tugang dahilan kung natan irurumdum pa ini, asin siniselebrar mo yan na aldaw na ini. Sarap pang rason po mga tugang kung nata magayon na paghurup-hurupan niya ito ining nagkapirang rason kung nata magayon na paghurup-hurupan po niya ito ining solemnidad, isis ang significance po kay ni sa tuyang buhay bilang mga Katoliko na danay na namumuot kay Santa Maria. Kita po digi sa Albay, minimidbid kitang mga danay na namumuot kay Santa Maria, hararam na pagdebosyon, niguanin hararam na pagdebosyon sa tuyang mahal na ina. Inot po sa gabos mga tugang, ini pong assumption ni Santa Maria, pakikisumaro, asin kita bilang mga Katoliko, inaagyad, hinahagad sa to, na kita makisumaro man sa plano ng Diyos na kaligtasan sa tong komunidad. Arog baga po kang sa iyang fiat na sinabi ni Santa Maria, mangyari man lugod sa ko, susuga sa imong tinaram. Sinusubol po kita, araw kay Santa Maria, na daw nato sa Ebanghelyo, sinusubol kita na maglingkod, dinadaraan biyaya na nakamtanta, asin pinapalakop ang marhay na bareta nin kaligtasan. Sa atong mga komunidad, sa atong mga pamilya, sa kita nagtrabaho. Pandua po, hinahagad sa ito ang pagsumitir. Padagos na pagsumitir kan sa diri sa Dios sa pagtiwala asin paglaom. Kaya pagapo digi sa Ebanghelyo, sinabi ni Santa Isabel, paladan ka ta nagtubod ka, huli ta mautob sa imo ang sinabi nin kagurangnan. Pagsumitir, si Santa Maria mga tugang sa iyang fiat, siya nagsumitir kang sa diri sa plano ng Diyos, sa iyang bilog na pagtiwala asin paglaom. Pangtulo mga tugang, ining assumption of Blessed Virgin Mary, sarap po ining anticipation of our ultimate union with our Lord. Sabi po sa katekismo niya to, sa Catechism of the Catholic Church, it is a singular participation in her Son's resurrection. And at the same time, anticipation man po ini kan sa tuyang mong pong inaahalat na kaligtasan. Partisipasyon sa resurreksyon ni Jesucristo na sa tong kagurangnan. Kaya po bagadig sa ikaduang pagbasa, malinaw po sinasabi sa tuligdi na si Kristo po ang enot na bunga kan pagkabuhay liwat. Asin mahiling ta po digdi
Si Santa Maria, na nag-ako man kang dakulang biyaya na ini. Asin igwa man kita dahil po digdi, igwa kita nilalauman sa maabot na panahon. Igwa kitang tinitingkalag. Kaya baga po, inaagyat kita, na sa tong buhay digdi sa kinaban, sa tuyang oral daw na pagkabuhay, mag-inguha man kita. Mabuhay man sa kabanalan, araw kay Santa Maria. Our Mother Mary, mga tugang, is the first and perfect disciple of Jesus. Her whole life is an example of Christian life. Kaya po kitang mga aki niya, hinahagad na maging model siya kan sa tung buhay. Example kang kabanalan, complete obedience sa mahal na Diyos. Taang sayang assumption sa langit, mga tugang, is our hope. Comfort sa buhay na ini. Kita po na mga padagos na nagbabaklay sa buhay na ini, pasiring sa satong harong sa langit. Ngunyan po mga tugang, matindog kita sa pagpahayag kang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin inlubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatalong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawa din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita sa satong langit no na Ama, na nagpili kay Maria, poon sa kapinunan, na maging ina kan paratubos nin kinaban. Sa satuyang simbag, kagurang nan bendisyon ni kami, huli kay Birhen Maria. Kagurang nan bendisyon ni kami, huli kay Virhen Maria. Para sa banwaan ng Diyos, tanganing sa tabang asin pamibi ni Santa Maria, ina ni Jesus, maipamati ninda ang presensya ni Jesus sa bilog na katawuhan. Mamibi kita. Kagurang nan bendisyon ni kami, huli kay Virhen Maria. Para sa namamayonin banwaan, tanganing sa tabang ni Birhen Maria, reyna ning katuninongan, sa indang hingwahon na magkaigwanin danay na katuninongan, mamibi kita. Kagurang nan bendisyon ni kami, huli kay Virhen Maria. Para sa mga miyembro kan sa tuyang parokya na nagadana, makamtan manlugod ninda, ang balos nin kamurawayan, duman sa langit, kaibahan nin Diyos, mamibi kita. Kagurang nan bendisyon ni kami, huli kay Virhen Maria. Para sa sato gabos na uya sa misang ini, tanganing sa tuyang papagdanayon, ang paglaom sa panugang kamurawayan, mamibi kita. Kagurang nan bendisyon ni kami, huli kay Virhen Maria. O Diyos na mamumuton, linigi ang samong mga puso, tanganing samuyang maninigong akoon si Kristo sa samong buhay. Makaarog lugod kami kay Virhen Maria, na namuot sa asing nagsarig sa imo. Huli kay Kristo na samong kagurangan. Amen. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang tangalingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan mag-itaas sa imo ang dulot nin sa mong debosyon, asin sa pamibi kan urog kapalad na Virhen Maria, na isinakat sa langit, kaming naglalaad ang mga puso sa kalayo nin pagkamuot, padagos na maghidaw sa imo. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong spirito. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tangon niya na aldaw, ang Virhen na ina kan Diyos isinakat sa kalangitan, bilang kapinunan asin ladawan, kan paglubos nin sa imong simbahan, asin tanda kan tunay na paglaom asin ranga, para sa naglalakbay na banwaan. Kaya tama, nadai ka nagtugot na siya malapa sa lulubngan. Tahali sa iyang hawak, siya dai masabing nangaki kan aki mong nanitawo na ginikanan kan gabos na buhay. Kaya kay riba kan mga kuro nin mga anggeles, nag-uumaw kami sa imo maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tagaring para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siringman, pakapamanggi, sa pagkuha niya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo nin pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Iraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw,
asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw itao mo sa muyaon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, murasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay nataling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maukmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli tas sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, are paggilingaan sa mong mga kasalan, kunian pagtubod kan sa imong simbahan, orasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong spiritu. Magpatinarauhan kamo, kantanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Nga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinasa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Tugang pamana na hininaw ning sa kuyang dukhang puso.
care for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, warasan sa mo na nag-ako, kan mga nakakaligtas sa sakramento, tanganing sa pamibikan palada na Virhen Maria, na isinakat sa langit, makaabot kami sa kamurawayan kan pagkabuhay liwan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantinir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot sa 19,999 pesos and 65 centavos. Anaambag niya to sa siring na misa, nag-abot sa 1,206 pesos and 25 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 5,160 pesos and 90 centavos. Siring man magkakaigwa po nin sarong benefit worship concert para sa Anawin, a home for poor and abandoned elderly. Kaibahan si Brother Bo Sanchez, ang sikat na motivational speaker as in Catholic lay preacher. Kaibahan man po ang ibang motivational speakers na sina Alvin Barcelona as in Janice Cotto. Ini po gigibuhon sa August 24, 2024, alas 3:30 nin hapon sa Ibalong Centrum for Recreation, Legazpi City. Available po ang ticket sa pinakaharaning LCC Business Center. Siring man sa Agosto 22, aldaw nin Huwebes, mapuuna po ang nobinaryo sa satuyang parokya para sa kaumawan ni sa atong mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga. Sagod po ini sa Agosto 30. Pagirumdom, ang pagsulo po nin kandila sa satong candle stand or station, puon alas 7 sa pagkaaga, sagod sana alas 7 sa pagkabanggi, asin magsulo lang po nin kandila sa candle stand or station. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous donors, 5,000 pesos, 1,500 pesos, tulong tig 1,000 pesos, limang tig 500 pesos, Marife Nunez 500 pesos, asin Ana Krishna Espilita 200 pesos. Diyos mabalos po. Matindog po kita kabos. Sarabay kitang magtaong onras sa tuyang mahal na ina. Ngunya na pinagsaselebrar niya to ang solemnidad kan Asunsyon. Sarabay niya itong awiton, ang Salve Regina. Jesús,
Oxoc exilium, ostende, o clemens, o pia, o lucis, Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus. Omnipotens Sempiteri Deus qui gloriosi Virginis Matres Mariae corpus et animam, utinium Filii Tui habitaculum e fecem eretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daut cuius commemoratione leta amor, eos pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Ang kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong spiritu. bendisyon ang lugod kita kabos kan Diyos na mamumuton na sinmay rakon. Anama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you and good morning.